se diga del diga, William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. Politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si fuera Cardio Don Omar, nos daban conspiración, la llave bota. Y yo no soy ejemplo, mi respeto al tempo. Su único delito fue tener talento. Que tú quieres que yo escriba guasimilla mentira. Es que el DEA me tiene en la mira. Yo estoy claro, mis impuestos pago. Critican si trabajo, critican si soy vago. Viajo en primera y me tratan de segunda.